Sahabat mancing, sepertinya yang hitam ini dimakan nih. Dimakan nih, tuh. Kayaknya dimakan ini. Mudah-mudahan strike ikan besar nih. Ini banyak eceng gondok mengganggu, makanya saya taruh di bawah pancingnya, sahabat mancing. Tadi itu strike tuh nggak kerekam loh. Yang ini loh dimakan. Kita pantau dulu. Kayaknya udah ada isinya itu, sahabat mancing. Coba kita angkat. Mungkin tawes. Tapi hilang, sahabat mancing. Nggak goyang lagi dia. Coba kita tarik. Sepertinya ada isinya. Ada isinya. Tawes, sahabat mancing. Mantap nih, lumayan nih tuh, 5 jari. Mantap. Mantap. Mantap.